Kecamatan Banjarangkan. Akan mempersembahkan APBD Kabupaten Sini. Diceritakan Ida Hyang Pasupati menciptakan Gunung Agung dan Gunung Batur. Kemudian Ida Hyang Pasupati mengutus putra beliau, Hyang Putra Jaya, berstana di Gunung Agung dan Batari Dewi Danu berstana di Gunung Batur untuk menjaga ketentraman dan keseimbangan jagat Bali. I Kala Sunya merasa iri dan memerintahkan pasukan Buta Kala untuk menghancurkan jagat Bali dengan mengeluarkan wisia seperti gering, grubug, sasak, dan meranu. Hal itu terdengar oleh Ida Hyang Pasupati dan meminta Ida Hyang Putra Jaya bersama Betari Dewi Danu untuk mengadakan pertemuan dengan para dewata di Alas Carong. Ini dia persembahan dengan nomor undi 7, Desa Nyanglan, Kecamatan Banjarangkan. Om Namastu Namo Siwa Budaya. Swastiya paripurna natan kejauhan dening pangileh-ileh. Lama kadinatan kodik sosok Paduka Swasanira Paduka Betara. Wah, Suaksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti natan sahya kamunggul kunang pagejangnya. Ya, ya. Waduh, malu tadi jagat Purana Bali. Ya, Sri Pasupati Abdal Kedikatan Gunung Agung Aning Gunung Batu. Ya, ya, Sri Sang Putra Jaya, Kuasa Gedeng Dewi Datu. Agawe gemah ripah loh jinawi satra kertama. Sakewala hana, maka inggihan sira Hyang Kala Sunya. Yata ngepas kadang kering merana donya tetepin jin setan. Yata gawe rugi kandang jagat Purana Bali. Sangkaning kering bangsa krotanira Sang Hyang Pasupati. Wadian mati kenang pura catat tanpa kapaling jaya. Amang kanu antian. Ora iya kadang-kadang jani tetap wali kenapa. Lama kani sidaning dong sidarata karya di kandang suaja karyanya. Sama kani. Muaku puraning carita. Caritanane mangkin mariwentaning Purana Bali, yayatika sarwa banyak makejang sami pada laga karya demen ati, aduh. Yen namune raga idup di tepi siring jagat pantai adane, aduh. Demen atine, demen apa ne makrana keto? Apa sih? Iraga idup di pantai semengan kena kopi susu. Tengah ini kena teh anget, saja kena yéh putih, petenge kena yéh nyonyo. Mula demen sebab enam kelebihan air susu ibu daripada susu kaleng. Satu, tanpa bahan pengawet. Dua, tanpa bahan formalin. Tiga, kemasannya elastik dan menarik. Empat, kalau ditumpahkan, kalau dibuka tidak tumpah. Lima, kalau dicium juga asik. Enam, cocok untuk segala umur. Ini ada demen masih ada nyonyo, udah sering, aduh. Wih, ini, tuh, tuh, nyamuk, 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 tuh, tuh, tuh. Wih, baheno, baheno, aduh. Wih, aduh. Aduh, wih. Wih, ini mari, gitu, aduh. Oh, tuh, tuh, sagat sikit, Li. Yang jatuh gengsi dadi nak bajang. Wih, ini jeding. Mé, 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 mé. Antian carita sira, sisian Irang Kala Sunia lepas. Sira suta putih kala-kala jin sétan demit donya memedi makejang padang lepas kadang kering. Sakana. Aduh, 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 sakit pasangnya, aduh, aduh, beli, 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 aduh, jatuh saban aja sakit pasangnya, aduh. Aduh, aduh, kéngkén, kéngkén, aduh, aduh, mé, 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 ini ada apa nih, lihat mendadak nih datang nih. Wih, mirip ada gerubuk nih, kena demam berdarah apa kéngkén nih, aduh. Wih, lah, lah, lah. Ajak, ajak, ajak. Nangkil, nangkil, ikut si Patih. Ajak ke dokter, ajak ke balian, si Patih. Aduh, aduh, aduh. Wih, ada cewek nih, Pak. Ajak, aduh, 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 aduh. Caritané yang mangkin. Sira kriana Patih Mahakarwa. Yan biprayan uring sui kanang sada malut panjang makejang. Antian metu sira. Déwi Danu katekaning Putra Jaya. Uduh, Aratu, Aratu Beli Agung. Puniki wénten panjak pada tangkil ring Palungguh Cokor Beli. Puniki Pratu Patih sami pada tangkil. Menawi té wénten pacang katur ring Palungguh Cokor. Irika kriana Patih Patang. Waduh, pidaging mamitang lugra. Pidaging mamitang lugra titiang kriana Patih puniki. Wantah wénten panjak duéné kaprebehan Aratu, Aratu Dwagung. Mapan puniki tanpa samantan, makuéh ngemasin becek, ngemasin becek Ratu. Medal, medal Palungguh Cokor. Irika Sang Putra Jaya Hanuri. Uduh paman, paman gelah ajak makuéh. Yan saja kéto cara tangkil déwané. Yah, gelah lakar nureksa, nureksa panjak sing papan gelah lakar. Uduh Adi Déwi Danu, lan tabang, tabang, beli lakar nureksa. Iri panjak maha makejang, durus-durus beli mamargi. Warnanane sira Sang Putra Jaya. Wipraya. Anureksa parek sedek sedaya yan wipraya ngemasin kering. Paman, paman gelah, jak makejang, tabang, tabang. Gelah lakar nureksa anglarakan sarining betel tinggal menawa anu inggih durusang. Irika Sang Putra Jaya. Anglarakan sarining betel tinggal yan wiprasang apa aga wirit ikanang jagat Purana Bali. Uduh, paman, paman makarwa. Risampune gelah ngamargiang sarining aji peng. Né ada musuh gelah madan Sang Kala Sunya ané nglepas sarwa buta putih kala kali. Sarwa jin demit sétan donya makejang pada aga weruh ganggung pemedal jalan kering marana. Lan ladap dabang lebonin, lebonin marana kawisésan Sang Kala Sunya inggih durusang durusang. Kala Sunya makin wiparayuan metanang amek sirawan. Sok sandu. Sok sandu. Ai, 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 ai. Waduh, aduh. Putra Jaya. Wani-wani kita amapag kawisésan sira Sang Kala Sunya. Enak tanah, tanah salah tepeki. Sang Kala. Apa, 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 apa? Kita Sang Kala Sunya kawruh kadang jagat Purana Bali. Enak makin tanah salah rasa. Apan kita sampun ngerti urusan kita. Woi. Iya, ada yang sama dengan kita tinggal. aji pusakaku. Wong ruang lanang waduh kadang wajah diri. Iya, aduh, anggaraken sarining aji. Ngomot wong kering merana. Punya memeti jin setan. Wah, ingawi rup kadang jagat ora dua. Rikalane peteng bulan. Ayo, jangan cuma kaki ke. Yéng putra nyetan mulus tapak ayo enak pada. Kasur tekapilan Sila Putra Jaya. Iya, iya, mangké amin tusih pinugrahan kawan liya Hyang Pasupati. Irika metu sira Hyang Pasupati medal. Wapan sira jagat sampun katurang. Untung. Déwa, déwa, sangkala sudah déwa, déwa. Mapan déwa pawakan Buddha. Anggo margi alang, anggo modal, anggo ring marang, ri sada kala gawe ruh, ikatan jagat palipuran. Manira mati awan liya Buddha wenang kasomya dening sarwa upakara upakara. Sawekaning metu ganang rahina. Kosanga ya wenang kamargiang. Balik sumpah ri sada kala. Nyomya sangkala surya. Manadi dewa ya. Samangkana. Muaka purwaning cardi. Uni patokan sira Hyang Pasupati. Sandi, sandi, sandi. Om.